Una boda en el bosque. Después de 200 años de noviazgo, el tortugo Fermín y la tortuga Carola decidieron casarse. La fiesta de boda sería en el bosque encantado, con todos sus amigos, cuando iniciara la primavera. Los padrinos serían el señor León y su amada esposa la Leona. Las arañas tejedoras tenían una ardua labor, pues serían las encargadas de confeccionar el vestido de la novia. Empezaron a tejer los más bellos hilos de seda, para que la tortuga Carola luciera ese día el más original de los vestidos. Pero como tenían tanto trabajo, pidieron a unos bichitos que andaban volando que las ayudaran a sostener la larga cola de seda. Los novios encomendaron a los pajaritos y a los loros que entregaran las invitaciones, y a las veloces conejitas la búsqueda de zanahorias y lechugas más frescas y ricas. Las abejas y los osos fueron encargados de preparar los postres de miel más deliciosos, tortas, pasteles y jaleas para compartir ese día. Ya se acercaba la primavera. Todos estaban muy felices y entusiastas, todos preparando sus vestidos coloridos. Las mariposas, que eran las más coquetas, diseñaban sus atuendos, con antenitas de brillantes y alas de colores. Y llegó el gran día. Todos muy bonitos, todos muy coquetos y felices. Una mesa larga adornada con comidas deliciosas y nutritivas, frutas y verduras, en sus más variadas presentaciones. Claro, ese día el señor León se excusó diciendo que estaba mal del estómago y que prefería no comer nada. Este comentario causó un disimulado alivio en algunos invitados. La iluminación del evento estuvo a cargo del señor Bichito de Luz, quien con su gran equipo de colaboradores puso el brillo mágico a la gran noche. Los grillos y las cigarras fueron los artistas invitados y deleitaron a todos con su lindo cantar. Todos bailaron y cantaron muy felices, hasta que de pronto escucharon un extraño ruido entre las hojas. El silencio se impregnó en la mágica noche de bodas. En ese momento apareció un papagayo de plumas de colores, quien se había retrasado un poco y dijo: «Amigos, disculpen la tardanza, es que vivo en la serranía que se encuentra al otro lado del río, y cuando venía para acá he visto algunos hombres, y creo que estamos en peligro, pues ellos vienen a estas horas de la noche para no ser vistos, porque ellos saben que lo que hacen es ilegal, destruir nuestro bosque, son depredadores del bosque». «¿Y qué es ilegal?», preguntó una pequeña ardilla. El papagayo le dijo: «Pequeña, ilegal significa que está prohibido, o sea que no está permitido por las autoridades de los hombres, y por eso los depredadores lo hacen a escondidas. Ahora que no todos los hombres son malos y quieren destruirnos, también existen entre ellos personas buenas que aman la naturaleza y que saben de la importancia de mantener los bosques. Pero ¿cómo haremos para comunicarnos con estas personas? ¿Dónde están? ¿Dónde viven? ¿Y qué documentos tienen para respaldar nuestra protección?». El león preguntó al pajarillo chismoso si sabía algo al respecto, pero éste le dijo que no sabía nada. En ese momento, la sabionda lechuza, estudiante de Derecho, interrumpió: «Yo sé que existen leyes que nos protegen, y debemos ir a la ciudad de inmediato y manifestarnos si no nos queremos morir». El lorito dijo: «Yo puedo ser el encargado de enviarle sus reclamos. Como tengo facilidad para hablar, he aprendido algunas palabras humanas». «Sí», contestaron todos. De inmediato, el lorito voló a la ciudad y comunicó a las autoridades lo que estaba sucediendo en el bosque. Estos actuaron de inmediato y enviaron a los policías forestales y a otros protectores del bosque y las selvas para que detuvieran a los depredadores por atentar contra la vida y la naturaleza.
y desde ese día volvió la alegría al bosque y sobre todo la tranquilidad, pues las autoridades decidieron cambiar el nombre del bosque y lo llamaron Reserva Ecológica, que significa que el bosque es un lugar protegido por las leyes donde están prohibidas la caza de animales y la tala de árboles. Los nuevos esposos, los tortugos Fermín y Carola, formaron una gran familia. 500 o 1000 huevitos que estaban esparcidos por todo el bosque, esperando cada mañana el calor de los rayos del sol.